ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai nga ai law. Dai ni gaw, 2020 ning, December 25 ya, anhte mung myit buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a Christmas nhtoi rai nga ai hte maren, dai ni na aten hta e, anhte ndai nawku jawng kaw e, magam gun ni hte hpungtau mi, nkau mi, du sa let rau sha, nawku daw jau sha n-ga hte dum nta hkane online hku na mung, nawku daw jau na ahkying aten rai nga ai re. Dai re majaw gaw, anhte ni yawng myit masin langai hte e, Karai Kasang hpang de e, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ngwipyaw ai Madu hpe e, hkap tau hkalum la ai nawku hpawng de e, sit shang sa wa ga, yawng hte ngwipyaw nga mu ga law. Happy Christmas, Merry Christmas ngu nna shawng nnan, buga hpung a malai hku nna shakram dat ai hku re, yawng hte anhte myit mang shabawn nna, Karai Kasang hpang de e nawku daw jau lamang sit shang wa ga, ana ahkya a marang e rau sha, anhte n du hpawng de rai timung, ndai online ladat hku nna galaw ai lam gaw anhte a matu laklai ai lam rai sai, ngu na, nu wa hpunau ni hpe e n-gun jaw dat ai hku re, ya aten kaw nna anhte nawku daw jau lamang hpe sit shang sa mat wa na re. Esaia laika, daw wa 9, daw kaji 5. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a mying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai. Anhte mung tsap ga. Anhte a la-ang e Yesu tsap nga mi, dai nawku ahkying hpe chyoi shapra ya mi. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang wa, Madu a mying ningsang hpe shakawn ai, Madu a chyeju majaw, dai ni ngwipyaw simsa ai laban nhtoi hta Madu hte rau sha anhte ni nang wa hpe nawku daw jau nga ga ai. Dai ni anhte ni mung myit mare hta shinglu shingbyi nga ai, anhte ni mung myit buga hpung, anhte ni nang wa hpe dai ni ngwipyaw simsa ai Christmas nhtoi hta kabu gara di Madu hpe nawku daw jau nga ga ai. Madu Karai Kasang wa, anhte ni a nawku daw jau lam hta myit masin hkum hkrang, chyoi pra ai wenyi lam woi matsun ya nga rit. Anhte ni mahkawn shakawn ai lam ni, chyum mungga ni hpe hti ai lam ni, chyum mungga ni hpe madat hkam la ni, nang wa sha ni langai hpa sa hta mung, Karai Kasang kaw na chyoi pra ai wenyi lam woi matsun ya hte, nang wa hpe nawku daw jau lu ai chyeju gara sham doi byin tai shangun ya nga rit. Anhte ni kyu hpyi lam hkum tsup lam ai lam n nga ga ai. Madu Yesu gaw kyu hpyi yang ning ngu hpyi nga ai hte maren, Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu na myit ting nga ai hte maren, ga ntsa myit ting nga ga law. Anhte tara ai masha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Agang lam na anhte hpe n sa shangun ai sha, n ja lam na shaw la mi law. Ninggawn tau ai hkam ai hkam hte, hpung shingkang a hkawm sa gaw, htani htana hta nga nga ga law. Amen. Anhte ni yawng hkra hte nhku nsen hte Karai Kasang hpe shakawn na matu, anhte ni mahkawn hti hkum 27, anhte ni mu ra jang, yawng yawng rawt let anhte ni shakawn ga. chye lu hkra. Anhte yawng dum ga. Anhte ni kahti galai hpe anhte ni rau sha hti lu na matu anhte ni kahti galai 17. Kahti galai 17. Yesu shangai wa ai lam, anhte ni Chyum laika lawm ai ni, Luka laika daw wa 2 daw kaji 1 kaw na 20. Dai nhtoi hte hta e mungkan ting hpe jahpan la na, Kehta hkawhkam Awgustu kaw na mungga pru ai. Dai hpan la ai gaw, Suri mung hta Kurini ngu pyi tai nga yang, shawng la ai hpan rai nga ai. Shaloi, masha mahkra gaw amying shalawm na matu langai hte langai tinang mare de wa ma ai. Yawsep mung Dawi a kashu kasha hte aru arat rai nga ai majaw, Galile mung na Nazaret mare kaw nna, Yuda mung na Betlehem ngu ai Dawi a mare de, shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na um na seng hkum rai nga ai. Dai yang e naw nga na yang, ndai nhtoi hku nna, shi gaw shadang sha alat shangai wa sai, nbat hte kayawp nhtawm, ushat wa kang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Ya dai ginwang e, su rem ai masha wurawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hkum let hpe, na na akyu taw hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga na, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabring wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw, lamu kasa gaw, hkumhkrit ni, yu mu, masha malang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gawn sa nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu hkungga ndai rai na ra ai, ma shangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wa kang hta kaleng tawn nga ai gaw, nanhte lu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau lamu na wunawng wuwa ga taka akajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, masaw lahta dang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw nga mat u ga law, nga ma ai. Lamu kasa ni sagu rem ai ni kaw na lamu de wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare de wa hkra nan, anhte sa nna byin wa sai hte, dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam hpu yu saga ai, nga nna shada da tsun ma ai. Shing rai, shanhte law law sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, ushat wa kang hta kaleng tawn nga ai ma shangai hpe mung, mu ma ai. Dai mu ma ai shaloi, dai ma a lam shanhte e tsun dan ai ga hpe shanhte tsun kajai dat ma ai. Na mana ni mung sagu rem ai ni shanhte hpe tsun dan ai ga majaw mau ma ai. Mari chyawm gaw dai ga yawng mayawng hpe matsing da, matsing gun la nna, shi kraw kata e aru yu nga ai. Anhte rawng chyawm hpyi ga. Sagu rem ai ni mung shanhte hpe tsun dan manu ai hte maren, na la mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Dai ni ya ahkying hta e gun sa wa ai shawa lu hpe hta shinggyim la na ahkying ten re. Anhte alu hkungga lu kyu hpyi ya mu ga. Chyeju hpung shingkang hte e, hta sara hpyen tsup ai hpa lam du Wa Karai Kasang e, chye dum ai. Dai ni na ahkying aten, December 25 ya ahkying aten hta e, anhte mungli buga hpung kata hta e, Madu yu ra lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu shangai chyinghkai wa ai December shata hta e, anhte buga hku nna, anhte nawku daw jau lam hpe e, buga kata hta wu di de na n galaw lu timung, anhte online hku nna e, Christmas nawku hpung kaba hpe anhte galaw lu majaw shadum ai. Dai ni na ahkying aten hta e, anhte nang hpa shang nawku daw jau ai ahkying aten hta e, Wa Kasang e, nang wa gaw anhte matu ngang gring lung hkrung, anhte matu kamhpa sha, anhte matu myit mada sha rai nga ai. Nang wa hta rai na kamhpa na grai mung anhte n lu ga ai. Nang wa chyeju hte sha anhte ni sak hkrung sa ni rai ga ai. Nang wa chyeju hta lai nna, anhte hta e hpa tawt lai lam n nga ga ai. Nang wa chyeju sha anhte hpe galoi mung hpyawp nta na, nang wa chyeju kata hta sha anhte hkawm sa lu ai re hpe anhte chye dum ga ai. Dai ni mung anhte ni nang hpa shang nawku daw jau ahkying aten hta e, anhte hkam la lu ai shaman chyu law law hta na e, anhte shawang alu ni hpe mung anhte sak jaw nga ga ai. Madu nang mung gaw mi sagu hkungga na sak nawng ai lam ni mung nga ga ai. Ndai yawng a hte ntsa hta Madu hkap la shaman ya rit, jaw ya nga ni yawng a ntsa hta mung kaw na, Madu kaw na nhpaw n ya ai shaman chyu ni tawng hkam la lu ga ngu na mung anhte kyu hpyi ga re. Madu nang mung du wa na ahkying aten hta anhte myit masin hkungga hte, ahkying aten hkungga yawng hpe mung sak jaw anawng chye ai kashu kasha ni tawng shamyin da ya rit. Grau grau na Madu a chyeju kata hta anhte hkawm sa sha n rai, Madu hpe grau grau na shaman kungdawn let e, lam shagu hta e, masha laman hta kahti mang dun lu ai kashu ni byin tai lu ga ngu na, alu hkungga hpe dai hkye hkrang la matu sum sa kyu hpyi ya mu ga Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ma, shi hte seng ai mung a hte jaw ga. Ndai hkying hta e, anhte ni a sara hkungga ai, Reverend Marit Tang hku na e shakawn, mahkawn hte e shakawn na hku re ai. Lai mat wa sai sha na, yup tung lai hpa wa, shang ai wa sai Madu, hpung rawng htum Yesu, dai mamwi hpe hkai gawn, pyaw ai hte mahkawn, mungkan yubak yawng hpe gun kau ai wa re. La na mi na yup tung lai hpa wa, sumsing sha kan prip la rai htoi san, n shung bungli ga si num ri ni ma di, ga sa di hte tsawra sha dik ai sha na, sinpraw mung na Marku hpaji rawng ai ni, dai sha kan hpe mu yang, shanhte hkan sa wa, Betlehem de du jang, dai ma hpe mu jang, a ja law ban mu ra, shanhte sak jaw ya. La na mi na yup tung lai hpa wa, sumsing sha kan prip la rai htoi san, n shung bungli ga si num ri ni ma di, ga sa di hte tsawra sha dik ai sha na. Anhte yawng myit mang langai hte e kyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng tsang de hpring ai hpan da Madu Yehowa Karai Kasang, Madu Karai Kasang gaw nga yawng dang hta mahkra hpe e hpan hpajang da nna, shinggyim masha ni hpe ndai hpan da ai arung arai, du sat du myeng, hpun kawa zingdu zingman, mahkra hpe up hkang hpajang na matu ahkaw ahkang jaw, law htam mayat maya na ahkaw ahkang mung jaw rai nna, Karai Kasang a lagaw lata shingnip shingna tai na matu mungkan hpe e jaw da sai re. Wa Karai Kasang e, rai timung, mungkan masha ni wa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam n nga, lam dam mat nna, yubak lam de hkawm mat wa ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Madu a tsawra shawang myit kaba gaw dingrin anga nga ai re majaw gaw, Karai Kasang hte bai ni htep wa lu na matu, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de shang hta, hpung up hpung wai, hpung sara sarama, hpung tau ni mung, kasang kalang gun hpai daw jau ai hte maren, hpung masha ni mung, Hpung masha ni a hkan sa ra ai lam ni hpe chye na hkawn hkrang hkan sa rai nna, makam masham lam hta lani hte lani tsaw jat wa ai hte maren, sasana magam bungli baw hkum sumwa hta madi shadaw lu na chyeju mung jaw ya mi. Dai ning COVID-19 ngu ai ana zali a marang e anhte wu wu di di rau sha hpawng de lam n nga ai rai timung, tinang nga ai shara kaw ngang ngang kang kang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai hte e, nawku daw jau shang lawm lu ai lam gaw, mauhpa chyeju nan mung rai nga ai hte maren, grau na ngang kang ai makam masham lu la lu ga, lam dam ai, shut hpyit ai lam de n du n tep lu na matu, shani shagu aten ahkying shagu, pru wa shang wa hkawm ai sa ai, galaw hkawm sa ai lam, myit mang ai lam mahkra hta, na a chyeju anga nga u ga law, akyu ara hpyi ga ai re. Nawku hpung mung grau na sasana mung bungli law law galaw lu u ga, hpawt hpran ni shaning nnan de bai du na re. Wa Karai Kasang e, shawng lam anhte n chye lu ga ai, yawng hpe chye ya lu ai, karum ya lu ai nang Madu re. Anhte a shawng lam hpe mung aten ahkying shagu hta, Madu Yesu Hkristu hpe e, tinang a asak hkrung lam, tinang a myit kraw lawang kaw shara jaw ya let asak hkrung lu na, makau grup yin masha ni a matu ninghtoi hkum tai lu u ga. Dai kabu gara shiga hpe mungkan ting chyam bra shangun na matu anhte hpe lit jaw da nga ai hte maren, anhte a n-gun lagaw atsam marai gaw, Madu jaw ya n-gun lagaw atsam marai hte e, ninghtoi hkum tai lu na matu mung, shaman ya mi, chyeju jaw ya mi. Langai hte langai hkum ngau shagu gaw, dai hkye hkrang la ai chyeju tara ni hpe e, ngang ngang kang kang, chye na hkawn hkrang nna, sakse kaja ni tai lu mu ga, Wa Karai Kasang e, mungkan ga ntsa na nbung laru, machyi makaw, ana zali, amyu myu du pru wa nga lam mahkra hpe hkam jan lu u ga. Dai ni COVID-19 ngu ai ana zali mungkan ting hta chyam bra nga ai, ndai lam ni hpe e, tsi mawan ni hpe e, hpaw lajang nga ai ni hpe mung chyeju dum ga ai, ya nkau mayang mi mungdan hte e, ndai tsi ni hpe e, jai lang taw nga sai, anhte kaw mung gade n na yang du wa lu u ga, mai tsai hkam ja, na a chyeju shakawn shagrau lu u ga. Wa Karai Kasang e, chyeju kaba la sai law. Dai ni, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa Hkrismat mungga hku na timung, na la hkam la lu na rai nga ga ai, na shadang sha kaba hku na, Karai Kasang a mungga hpe len shalai na re, yawng hte gaw, chye na hkawn hkrang let, matsing zumhting ka taw, gun la rai nna, sak hkrung lam hta jai lang lu u ga, ninghtoi hkum tai lu u ga, shaman yang nga rit. Dai ni na nawku daw jau lam mahkra, Karai Kasang man de e hkrang pru ai hkungga shabyin shatai ya nga rit. Anhte a n ging n dan ai, hpyi n lawm tsun n ma ai lam mahkra hpe mung nang Madu malawm makawm shaman ya nga rit. Asak hkrung lam hta e Madu a mungga anhte a matu pyengdin ninghtoi rai nga ai hte maren, dai Madu hpe shara jaw ya ai lam galoi timung anga nga let mungkan de pru sa wa lu u ga, shaman ya nga rit. Ra kaji ra kaba mahkra hpe chye ya let karum ya lu nga ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Nye akyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, maja la ya Madu, myit sin ai jaw rit. Amen. Ngwipyaw kabu gara a lu ai, 2021 ngu na Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai ai Hkrismat poi rai u ga, dai ni ndai Hkrismat poi hta e Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkaw lu na, tsun lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Madu Yesu Hkristu gaw Betlehem ngu ai ushat wakang kaw e shangai ai. Dai majaw anhte Betlehem ngu ai mare a lam hpe yu shaloi, Myen hku gaw Zabaji nga i, pyi tsung chyoi wa daw myu nga na dai hku rawng ai. Dai majaw, Betlehem ngu ai a mying gaw, mamdum kaba, hkum tsup kup ai shaman chyeju hpring tsup ai shara, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw ngang, Madu Yesu shangai wa gaw ndai ni lawm ai lam hpe anhte mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe ngai, anhte hte rau nga ai Madu Yesu ngu na jaw ta hku re. Dai majaw, de npu na ga baw langai mi i, dai ni gaw ngwipyaw kabu gara daw kaji 23 hta e, ngai le daw mi byi hta ka tawn ai hku re, shi a mying hpe Emanuela shamying na maru ai, lachyum gaw Karai Kasang anhte hte rau nga ai re nga ai, Mahte daw kaba 1 daw kaji 23 byi hta e ndai hku ka da hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte hte Madu Yesu gaw dai ni shangai na, dai ni nga n re, moi shaloi nhtoi na anhte hte rau nga ai, ngu ai ndai hpe mung anhte gaw chye da na matu hpe tsun shaleng ai hku re ai. Dai majaw anhte hte rau nga ai Madu Yesu Hkristu du sa ai shaloi e, shangai sa wa shaloi e, masha amyu baw hpan masum Madu Yesu kaw sa ai lam hpe anhte lawu kaw e matun tawn ai i, langai hta e, matsan mayan ni sa ai da, Yesu shangai wa jang e, matsan mayan ni sa ai, ngu hta gaw, ndai sagu rem ai ni hpe e tsun ai rai nga ai. Luka laika daw kaba 2 daw kaji 11 hta i, dai ni na nhtoi hta e da, Dawi a mare, Betlehem mare hta e hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte matu shangai jinghkai wa sai, nga na, sagu rem ai ni hpe sa tsun ai. Dai ten na sagu rem ai ni gaw grai matsan mayan ai, tinang a shaning aten du jang e, hkungga nawng nna mara raw na matu, shanhte gaw lu su ai ni a sagu bainam hpe nam mali nhkan ni e rem ai ni re. Dai majaw, ndai sagu rem ai ni gaw grai kashung tim i, katsi timung, sharang nna, tinang a mara lu lawt hkra nga na, sagu hpe rem jang ai matsan mayan re ni re lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, shanhte hpe lamu kasa ni sa tsun ai hte maren, lamu kasa ni wa mat jang da, shanhte gaw dai Betlehem ushat wa kang de du hkra sa na, dai Madu Yesu hpe sa mu ma ai da, shi a lam, ma Yesu a lam hpe tsun dan ai hte maren, shanhte gaw mungkan de bai tsun shana shabra lam i anhte ndai kaw e mu lu ai. Dai ni anhte mung ndai Madu Yesu Hkristu a du sa lam, shi a kabu gara hkye hkrang la ai lam hpe e, anhte mung hpunau kaga maigan amyu ni hpe da, anhte masha ni mung nkau mi gaw atsawm n chye na i, ndai ni hpe mung atsawm sha chye na hkawn hkrang hkra, anhte gaw bai tsun dan, shaleng dan, sasana galaw na matu, tsun shana ai hpung masha ni anhte rai ra nga ga ai, ngu na, ndai hpe tsun mayu ai hku re ai. Sagu rem ai matsan mayan ni sa ai lam hpe anhte mu lu ai. Lahkawng ngu na hta gaw ndai hpaji rawng ai ni sa ai, e, hpaji rawng ai ni, Madu Yesu shangai wa ai hpe mu jang e, Sinpraw mung na Marku hpaji rawng ai ni sa ai. Ndai Marku hpaji rawng ai ngu ndai ni gaw, ndai ni mung, ya na myihtoi Esaia yan myihtoi Mika myihtoi htoi da ai hte maren, lai wa sai BC 700 daram kaw na e, Madu Yesu Hkristu shangai jinghkai wa ai shaloi e, shi hpe tam sawk mu lu na matu, ndai Pasha ngu ai amyu masha ni i, lai wa sai BC 700 daram kaw na shanhte gaw anum ala rau dung nna hpaji hpe e sharin tawn ai maigan amyu ni re ngu ai hpe mung anhte gaw chye ra ai. Dai majaw, ya Yuda amyu ni gaw anum ni hte la ni rau n mai dung ai. Anum ni gaw bawm gap na i, grai grit nyem ai hku tawn gaw, rai timung, ndai Pasha amyu ni gaw, dai ni mi na nhtoi hta Madu Yesu shangai wa jang e, sawk sagawn na matu, Karai Kasang lajang ta ai Sinpraw mung na Marku hpaji rawng ai ni re ai. Dai majaw shanhte gaw jau maraw kaw na mungkan hpaji hpe e sharin nna la dingdang nga ai ni re lam hpe e mu lu ai hku re ai. Shanhte a madun dan nga ai shagan hpe yu nna sa wa ma ai da, hkrun lam tsan ai majaw, ya anhte Chyum laika gaw atsawm sha hti jang e chye ai i, dai Madu Yesu gaw ushat wa kang kaw e naw shangai nga yang e, ndai Marku hpaji rawng ai ni mung mi sa mu ma ai kun, ngu nna anhte gaw dai hku saw, ya Chyum laika hpe atsawm sha anhte bai hti jang dai hku n rai nga ai. Ndai Mahte daw kaba 2 daw kaji 9 hta e, ndai Sinpraw mung na Marku hpaji rawng ai ni gaw, hkawhkam, Madu Yesu gaw hkawhkam re nga na hkan de dai hku re majaw, ndai Yuda mung hpe up hkang nga Herod hkawhkam gaw shang ai i, shang ai shaloi e, n na ai n chye nga na, rai nna, Herod hkawhkam gaw nanhte ya ndai ma, Hpilipi ni kaw shagun ai laika daw kaba 3, daw kaji 20 hte 21 kaw e mu lu ai, ndai kaw e. Anhte Jinghpaw laika hta gaw, anhte buga gaw sumsing lamu ai re nga i. Amyen Chyum laika hta gaw, anhte gaw sumsing lamu masha re ai majaw, sumsing lamu hte seng ai arawn alai anhte galaw ra ai nga, ndai hku ka taw ai. English hku gaw, anhte gaw sumsing lamu a mungchying masha ni re, citizen i, sumsing lamu a mungchying masha ni re nga na ka tawn da. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu hpe ala nga ai ni gaw, anhte a buga gaw sumsing lamu re ngu ai, ndai hpe anhte la nga ai hte maren, dai sumsing lamu na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du na hpe, anhte gaw la nga ai ni re nga na ndai Hpilipi ni kaw shagun ai laika daw kaba 3 daw kaji 20 hta gaw ndai hku ka da hpe anhte mu lu ai. 21 hta gaw gara hku bai mu lu ta nga yang, shi gaw da arai yawng mayawng hpe tinang a npu e tawn da up hkang lu ai, ahkaw ahkang lu ai, Karai Kasang nan re i. Dai majaw ya, anhte nkau mi gaw Madu Yesu kaga, Karai Kasang kaga, anhte dai hku ma myit la ning gaw nga na re, rai timung, Madu Yesu Hkristu hte Karai Kasang a lam hpe gaw, n mai garan ginhka ai lam, ga tawn ya Pyin U Lui, Mei Myu, Mei Myu tsun shaleng dan mayu ai. Dai majaw shi gaw arai yawng mayawng hpe tinang a npu e tawn da na, up na, hkang na, ahkaw ahkang lu ai re, Madu Yesu gaw. Rai timung, shi gaw grit nyem ai, anhte grai matsan mayan grit nyem ai ni kata de shang na da anhte hpe ningnan shatai ai nga i. Dai majaw shi gaw anhte kata de shang ai ngu gaw, myen a ushat wakang grit nyem dagai manam shagam ai ushat wakang gaw shangai ai. Dai hpe anhte mu la na matu i, ndai hku na, grit nyem ai hte anhte kata de shang na anhte hpe ningnan shatai ai nga. Shi a hpung shingkang hkum hpe anhte a hkumhkrang hta e shi gaw dagraw ya na i, anhte hpe anhte hpe shi a hkumhkrang hte maren bung hkra, anhte hpe shachyaw jahtap ya lam, ndai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai shi kasha hpe mungkan ga de n dat yang gaw, dusat yam nga sai hte, anhte mara n lawt lu ai majaw, hpang jahtum na nhtoi hta e, n dat n mai Madu Yesu du sa na lam, ndai Chyum laika ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang a tsawra ai ngu ai gaw, anhte Yawhan daw kaba 3 daw kaji 16 hta e anhte mu lu ai i, kaning rai nme law, kamsham ai ni yawng hten bya n hkrum mu ga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau kau du hkra, shinggyim masha ni hpe tsawra nga ai nga. Shi a kasha hpe jaw kau nna, mungkan shinggyim masha yawng gaw, amyu baw n ginhka ai yawng hkye hkrang la na matu, Karai Kasang a tsawra myit dai ni anhte kaw du nna, anhte dai kasha shingtai hpe lu la nna, shi hte rau anhte asak hkrung ai hkawm sa ai ni, anhte rai nga ga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw si ai, si na hpa baw tsun a ta? Anhte Yawhan daw kaba 6 daw kaji 54 hta e yu shaloi i, nye a shan sha na, nye a sai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai nga. Dai wa hpe mung hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na, nga na tsun ai. Dai majaw anhte gaw ndai dinghta ga Madu Yesu Hkristu hpe kabu gara hkap la na, shi hte rau, rau lu rau sha rau kanawn mazum, kamsham asak hkrung jang, anhte hpang jahtum na nhtoi hta anhte wenyi Karai Kasang gaw shalun la na nga, ndai hpang jahtum na nhtoi hta htani htana asak ngu ai gaw Karai Kasang mungdan hta shang lu na matu, ndai hpe tsun ai lam re. Dai majaw Yawhan daw kaba 14 daw kaji 6 hta Yesu naw tsun ai, ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai kaw na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu na re, nga na anhte hpe ndai hku na tsun da lam i. Dai majaw, dai ni Madu Yesu anhte hte rau nga ai hte maren, Ndai Madu hpe kaja wa nang gaw lu la na shi hte rau asak hkrung ngan dai kun, hkawm sa nga nngai kun, anhte myit yu na matu i, ndai re lam hpe tsun yu ai hku re. Hpang jahtum hku na, ga hpungdim hku na gaw i, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai lam hpe ndai mungkan ga galaw ai. Mungkan ga galaw ngu gaw ya, Madu Yesu hpe kamsham ni e nga jang hkalup jaw ai, anhte hpe hkye hkrang la sai. Ndai gaw mungkan ga gaw galaw ai, jahkum tsutsup ai ngu gaw sumsing lamu kaw ai, hprat hpra ni e nhtoi nsin ngu n nga ai, grai ngwipyaw ai sumsing lamu mungdan hta e anhte gaw shanu lu na matu, ndai Karai Madu Yesu Hkristu gaw jahkum tsutsup ai lam hpe gaw, sumsing lamu mungdan hta e galaw ai lam, ndai hpe anhte chye lu ai hku re ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, kamsham ai ni, anhte hte rau rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe, gaja wa nang gaw na hkye hkrang la Madu re ai, ngai hte rau rai nga ai, ngu na hkap la kamsham ai ni yawng gaw, dai Madu a mungga, shi sharawng awng ai hku asak hkrung nna, shi hte rau sha hkawm sa na ngwipyaw kabu gara ai, simsa ai chyeju hpe hkam la ai hpung masha ni, kanu kawa ni, buga hpung masha ni rai ga, ngu nna dai ni, ndai anhte hte rau nga ai Madu Yesu ngu ai mungga hte ndai ram mi, tsun hpungdim let, hpring sa da sai hku re, yawng hpe chyeju kaba sai. Anhte ni nawku hpe hpungdim lam dum anhte ni mahku nsen hte rau sha shakawn nna, anhte ni mahkawn hti hkum 26, anhte ni mahkawn hti hkum 26 anhte ni shakawn ngu re hpang, anhte ni anhte sawt hkungga ai Reverend Marip Tang shaman ai hte anhte ni nawku hpe hpungdim da ga, anhte ni yawng rawt sap ai hte shakawn ga. Moi Yesu shangai ai myihtoi e, nta hta shara n nga, gulawng e nga ai wa kang hta, dai hkye la matu taw nga, nye kraw lawang hta shara nga, mauhpa hkye hkrang la Madu e, ya e dai dinghpa ngai hpaw na, ya shara nga shang rit, shang rit. Shut lam hkam masha ni a myit hta, chyoi pra ai shara n nga. Yesu du Madu myit dinghpa, hpaw ya na shanhte n ra. Nye kraw lawang hta shara nga, mauhpa hkye hkrang la Madu e, ya e dai dinghpa ngai hpaw na, ya shara nga shang rit, shang rit. Yubak kam masha ni a dinghku, Yesu Madu hte rai, shi tsawra ai n-gun hte, dai hte nang tsaw nga ndai. Nye kraw lawang hta shara nga, mauhpa hkye hkrang la Madu e, ya e dai dinghpa ngai hpaw na, ya shara nga shang rit, shang rit. Yubak kata e rawng nga ai mungkan shinggyim masha ni yawng hpe hkye hkrang la lu na matu, sumsing lamu tingnyang hpe kau da na, dinghta ga de shinggyim hkumhkrang dagraw let, anhte hpe hkye la na matu du sa wa sai, Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, dai Chyoi Pra Wenyi a lam madun ai, shachye shajang ai, kabu gara awngdang ngwipyaw shangun ai, chyeju wunli wungau nlang hte gaw, 2020 ning lang ngu na, Madu Yesu Hkristu a shangai zinghkai wa ai poi hta e kabu gara sat du mungga madat mara nga ai, Madu tsawra ai shayi shadang sha ni yawng a ntsa mung, buga hpung kanu hku shagu a ntsa mung, dai ngwipyaw chyeju gaw ya kaw na, htani htana prat dingsa rau sha nga nga u ga law. Amen. Amen.